No tervist kõikille pealtvaatajatele. Siit tuleb minu vlog 22 sünnipäevast. Et hetkel on Soomes, ta on neljapäev, 12. oktoober. Homme on 13. oktoober, 13. reede on sünnipäeva. Ikka let's go hard, no. Nii ka hard kui võimalik. Ja hetkel teen siis eeltoimetusi sünnipäeva jaoks. Hetkel jooksen solaariumisse, siis tulen tagasi juuksurisse. Mu juuksur on siin. No ma võin sünnipäevast veel rääkida nii palju, et sünnipäeva pean Tallinnas. Võtsin maja endale. Väga suur sünnipäev ei tule, sest väga palju inimesi tule. Kõik enamus, kellega ma poolekenam umbes kutsusin, on elavad kuskil välismaal juba kaugem ära. Ja need, kes ma kutsusin, mõned, kes ei saanud tulla jälle, elavad ka näiteks kaugemal kui Tallinnast millegi. Siuke tagasõilik sünnipäev, ütleme nii. Vahepeal siis veel saab öeldud, et Saul see nüüd üks. Ristoga me enam koostööd ei tee. Et juhtus paar vahe intsidenti ja sinna paikas jäigi. Eks see ole isiklik, seda ma hakkan teile siin videos rääkima. I run this bitch! Et üksi jään seda Saulsi teemat edasi. Nii, jõudsime solli. Siin on Fresh Solarium Dance Shop. Jõudsin siis idakeskusse tagasi. Nüüd on aeg juuksuriks. Juuksuri aeg, jah. Vaatame, mis ta teha suudab siis. Voila! How do you like my new look? Tal oli küll juuksuri vähe pahur tuju küll täna, aga noh, see selleks. Tulin Prisma, sest kõlarijuhtmeid vaja osta. Sest seal majas pole tümmi, see pidanud mingi raadio olema. Ja Reva ütles, et tal on kõlarid olemas, aga tal on mingi maa sisse, mis maa kuredi kuhugi kappi taha ja see on kinni kleebitud või mida iganes. Et ma pean need juhtmed leidma kõlarid jaoks, nii et jaoks ma tulin siia. Kerge sheika, vahepeal mingi probruud, oli soodukas. Jee, leidsingi midagi. Soome jaoks on siukse vana kõlarite teema vist liiga oldschoolna. Nendel ei ole sellised ilma otsteta need juhtmeid, et traadid rippuksid välja. Ei tea, pidu võib ära vist. 13 ja reede tuletab meelde, täna on ju mu sünnipäev. Jep, nii ongi hommik käes ja asjad aetud ja nüüd hakkab lava peale liikuma. Kell on, ma ei tea, mis vahet seda, mis kell on, 11.30 päev. Ühesõnaga olen graafikus ja mis muud, midagi hetkel. Magadus oli õnneks päris hästi. Kuigi excitement oli like, ooo, nii suur, nüüd on nagu, nüüd ma lihtsalt öösel ma lihtsalt üritasin kõik need excitementi emotsioonid maha suruda ja siis nüüd hommikul ma kõik mõtlen, mis tegelikult täna saama hakkab, see on lihtsalt ooi, see on imeline, see on imeline, nii et can't wait. Üle kivide, üle kändude, läbi tulevee, sadamasse, läbi laskuste, tegelikult see olnudki nii raske, metroga kesklinna ja trammiga sadamas. Läheb check-in ära ja vaikse tõrke tekisid sünnipäeva pidamiseks pidamisel. Algus vaatasin seal teiri BNB-st vaatasin, et asukoht on umbes 10 km. Nüüd tuli lõpuks välja kodulegel, et on tegelikult 30 km. Transport peab veits keeruliks, aga noh, kui saab hakkub. Kuie, Tallinn, siit me tuleme. Kõht läks tüüaks vahepeal, siis ma tegin süüa kaasa, siis ma katin täistera makaroni koos kanaga. Õhtu nagu nii võtab, siin sööb midagi ühteist, veits jook ka. Aga ikkagist senikava võib kliini süüa, et mitte topelt miinuses endast ajada. Ilm on ideaalne, ma ei tea, kaks nädalat pole päikest paistnud. Aga täna tuli välja, see on märk, see on märk. No nii, jõudsime, mina jõudsin. Turumest tuli vasta. Robert kõradi jõudsin Tallinna. Nüüd läheme kesklinna vaatame, mõtleme. Jah, mõtleme edasi, jooka asja ostma vastu Revo ka. Ja muud midagi, katse. Kerge Viru chill, võtsime meid süüa Turumega põest.
saame ära ja siis vaatame, kui saab Revo kätte, siis hakkab juba mingid sünnipäeva asju ostma, minema süüa, juua ja nii edasi. Siis mingi aeg peaks liikuma hakkama. Kuulad nii palju neid lõgust. Ja, aga sul ma vaatan, no mõned loodi tüdin ära lihtsalt, eks? Ongi, mõned loodi on lihtsalt nii saamist, et on ka mitte keskulema. Jep. Tuus võtab nii... Jep, tsing tsing. Vaatame Revo. Ja siis vend viskab meid ära sinna, kui me läheme nüüd Kohila kanti. No nii, kerge check-in. Jõudsime peopaika. Robert sõpsime väiksed. Sipu pani peitu, vend tõi meid ära. Aitäh sulle! Kuradi vaiksed seame sisse, Robert sõib persetäis. Siin on jooki üle asju. Ei, kõva koht on. Kaks korrust ja saunas imajas küll ei ole, aga 10 magamiskohta ja kõik on olemas. Nüüd varsti viskame tümmi taha ja ootame teisi inimesi, nii et varsti hakkab pidu käima. Ja nii edasi. Me oleme kergelt miirid ette ära. Vaiks üksime tümmi juba käima. Kerge ette reiu, enne reisi. No nii, nüüd jõudsid teised sõbraka kohale. Kareen, Miljar, Alo, Happy ja Eetel ja kõik on. Nad just räägid juttu. Ja palju me peaks just üks inimene veel tõrma. Meid selles suhtes on suht suhke tagasihoidlik sünnipäev. Ma juba nagu ütlesin, et mul väga sõpru ei ole. Eri, et mul üks sõbrad on välisma. Me on laske. Ja mis veel? Teised ei taha. Jah, rohkem polegi midagi. Nii et stay strong. Kõt, kõt, kõt! Tere tulemast Aussi Maja, Sauli Peo Maja! Ja kas, mis teil pildiga niimoodi? Mis teil pildiga niimoodi? Jah, kõi, jah. Põid on mees, mingi, jah, jah, mul on ülge töösib seksusega praegu vastu mind. Ei, kõva. Mul on üks on, rahe. Mul on üks ka vähel. Fucking twisted sikkond. No ei, mis üks on rohkem, üks üks kolm jõud, ala võtta elit kokku. Souls are live! Täna me oleme siin Tallinna külje all. Me sõidame praegu Tallinna poole Club Factory. Täna esinevad seal DJ... Saab siin Project, Kings ja Bass Chasers. Ala võtta elit kokku. Polar. Robert Trumme, sa oled koos? Ma olen suvab. Me üle kesti hakkasime sinna pool liikuma. Teised poisid jäid peo peale või noh, sinna maja peale. Ja rohkem mulle midagi öelda. Me can't wait for look forward. Jõp! Fucking freestyle.
fucking freestyle. Oh, jumal just taevas on selle koobraga. Jõudsime peopaika tagasi, kell on mingi 7 hommikul. Simman ei ole veel lõppenud selles sots. Factory spit. Võt see muige mulle meeldis, Kared. Miks sa kõnnid nagu sulaks kakapiksis? Karedi pidu läb edasi. Factoris oli vähe rahvast oli küll. Esinad oli kõvad, pidu oli kõva, pidu oli ülikõva. Lava oli ka sõike lahja. Aiku veits tegi pättusi siin vahel politsei. Aga mul ei ole enne ümbrik kusagil. Aiku siin mingi treen, Soome poist, plekki enda. Aga okei, nüüd siis väike tšekki. Ai! Üks! Kaks! Teis paks tõra. Kolm! Neli! Võtame peal! Viis! Kuus! Üheksis! Kaks kõrge! Kaks kõrge! Kaks Hommikust. Hommik. Kell on... Vahetus, kell on... Kell on... Let's go drink, motherfuckers. A clock. Kuradi. Ja mul ei ole midagi pikk jõutu olegi. Käes on pühapäev, heile väga ei jõudnud vlogi teha, pidu käis küll poole päevani käis edasi veel Tallinnas. Ja siis hakkas lõpus nii paha olla, et siis ei tulnud mitte midagi peost enam välja ja siis mõtlesin, et peab siis lõpetama. Mis veel? No jah, nüüd on pühapäev käes, praegu on pühapäev õhtu, ma nüüd hakkan vaikselt liikuma tagasi Soome poole busside ja asjadega. Aga mul rohkem midagi tarka pole kaldes oli siis minu vlog, sünnib Matt Gunn's birthday 22. Jääge ootame järgmist episoodi.